system. When you master Rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. The Power Glove. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Whoop, mae hwnna ddim yn iawn. Croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n parhau gyda fwy o Dwnsiwn y Dis. Just check bod yna sgwar. Hey, Rhys, siamai? Per sec. Na, fi fel na. Right, sut mae'r hwyl? Rhys, o'n i eisiau trafod cwbl o pethau gyda ti, actually. Ond falle na i neud e trwy WhatsApp wedyn. So... Sut mae pethau mynd? Sut mae bywyd? Cyffroes bod ti neud y thing ffain Nadolig, cool, gyda fancy coffee. Dyna beth ni'n mynd i ddweud. Sut mae Games Maker Studio yn mynd? Oedd hi ar ysgol heddiw, prawf Covid. Oh god. Oh na. Oh flip. Oh, okay. Mae wastad yn crap I glywed yna. Achos, gweithio ar wefan adnoddau Game Maker Studio. Oh, nice. Fantastic. Oh, please. Dylwn ni gael sgwrs cyn bo hir a gweld beth yw'r potential gyda Game Maker Studio a defnyddio y sianeli YouTube a sianel yma. Diolch byth. Prawf negyddol. All good. Woo! Defnyddio fe fel platform I arddangos rai o'r gemau. Ond sut mae fe? Sut mae Game Maker Studio? Sut ydy yn
gwell na RPG Maker ydy yr un peth. Sean Spalding. Okay. Sut mae fe i ddefnyddio? Anyway, on mi. Na I trio multitask o actually chwarae a... Fi'n gwybod pan fi'n stopio, fi just... Mae'n nice cael cyfle I dal fyny. Sean Spalding. Sut I wario holl arian? Ynys Breifat, Yacht Fancy, ffrindiau newydd I ddweud bod chi bendant mor glyfar a chi'n credu. Ooh. Right, ges I bach o nightmare y game yma. Wedi talu am Patreon Sean, mae'n awesome. Mae'n awesome, hollol wahanol I RPG Maker. Beth yw Patreon Sean? Sean Spalding? Fi ddim yn deall ti nawr. Yn rhaid fi edrych efo ni. Sean Spalding. Fe sy'n dysgu ti sut... Hello everyone, Brilliant. Awesome. Fi deall beth ti'n dweud nawr. Just fel oedd y guy yna oedd bach yn wacky yn neud, fe oedd the go-to guy. Mae drag and drop, well defnyddio code, hollol wahanol. Mae drag and drop, well defnyddio code. So, wyt ti'n dweud bod code... mae code yn well I ddefnyddio na drag and drop, generally. Neu wyt ti'n dweud bod y drag and drop ar Game Maker Studio yn well. Sorry, fi'n gofyn y cwestiynau obvious achos fi really eisiau ffordd... Dreams yw rhywbeth arall. Ar PS4/PS5, mae hwnna'n ffordd arall I greu gemau hoffwn ni edrych mewn I. Mae angen dysgu sut mae rhaglenni yn Game Maker Studio. Cool. Mae hwnna'n syniad da. Dyna'r pwynt o fe. Dyna pam ti'n dysgu nhw dim, you know, tricks na dim byd. Oh my god. Mae hwnna'n sgil am fywyd wedyn. Nhw'n actually'n dysgu raglenni, so fair play. Syniad da. Mae D&D yn iawn, ond I gael y mwyaf allan o GMS2 mae angen defnyddio code. Mae drag and drop yn iawn, ond I gael y mwyaf allan o Games Maker Studio 2 mae angen defnyddio code. O'n i'n disgwyl na. Ond I fod yn dig, ti ddim yn mynd I gael, you know, byddai personol ddim yn mynd I ddysgu codio. Fi wedi trio fe, mae rhywbeth yn brain fi. Fi'n gwell da fi gyda ieithoedd y cyfathrebu stuff, ond codio, fi just, mae ddim yn clicio, a fi'n hapus I ddysgu stuff newydd, ond fi ddim yn credu bydd e byth yn un o cryfderau fi. So dyna pam mae'r arddull drag and drop I fi bach fwy ddeiniadol. So mae'n good bod e gyda'r doi opsiwn. So yeah, cool. Dyma ni. Boom. Boom. Wel, o'n i'n mynd I holi, o'n i'n mynd I holi ti hefyd. Fi'n edrych ar bob dydd Mawrth wneud sesiwn cyfieithu Pokemon Soul Silver ar y DS i'r Gymraeg. So, sa'n siŵr os unrhyw un... Falle mae fe'n e-bost I chweched neu I rywun un o disgyblion ti yn yr ysgol. Ond... falle actually fi rai nhw gyda gwersi then. Ond os chweched falle gyda gwersi amseroedd gwahanol. Hoffwn ni cael bobl I helpu ni gyda'r cyfieithu'r gêm yna. Ond y slot yna 1 tan 2 pob dydd Mawrth nawr. Ni'n mynd I
gweithio ar Pokemon Soul Silver. Mae'r 60 out gyda 15. Ok. Digon teg. Digon teg. O, dim ots. Oedd e just ar yr... Os oedd na opsiwn, ond does dim ots os na. Mae na cwpl o bobl wedi dangos diddordeb yn y cymuned Discord yn barod, so... Nawn ni gweithio fe mas gyda'n gilydd ar stream. Mae wastad yn hwyl. 1/4 wedi 1 fi'n rydd. Oh, amazing. Oh, ma' hwnna'n class. Oh, hold on. Oh, ma' hwnna wastad o hold on. Dillun o hwnna. Oh, right, okay. Okay. Wel, ma' hwnna'n handi fi gwybod anyway, am y dillun. Right. Hollti'r dis mewn 2. Mae rhain lot bry mawr. Annoying. Gen i wers gyda blwyddyn 3 gyda mawrth adeg yna. Oce. Digon teg. A nhw gyda 1/5 a gwaith. So, na, paid ffaen i. Yn i sort o rhywbeth. Yeah, byddai'n good i gael sgwrs rhywbryd ynglyn â beth yw'r TNCs o ran setio fyny y Team Rocket League i ddechrau blwyddyn nesaf, achos gan bod bydd nhw'n cynrychioli cwmrymni, yn amlwg byddai'n helpu nhw, hyfforddi nhw a setio fe fyny, ond just os oes unrhyw beth ni angen edrych ar mwyn sort o hwnna nawr cyn doleg, so nhw'n dechrau. Anyway, so 3. Fi ddim eisiau redig i ffwrdd. Na. Anyway, beth ti'n meddwl o... Ti'n dilyn y rygbi? Beth ti'n meddwl o dydd Sadwrn yma? Ni'n mynd i cael Dwnsiwn neu be? Ydyn, yeah. Yeah, mae Steffan di pitcher mewn ydyn. Biggest scoreline difference in history, yeah. Fi ddim yn gallu gweld unrhyw thing arall. Mae yna teimlad o... Mae gymaint o sioc i'r system o steil newydd o chwarae. Fi just ddim yn gallu gweld... I don't know, fi just yn gweld... backlash mawr I pifac. Achos, ugh, I don't know, horrible. Yeah. Yeah, so nhw'n cyfforddus na hapus o gwbl ydyn nhw. So. Right. Un ar ôl. Ah. Protect Pivac, hashtag protect Pivac. Sa'n gwybod os mae di... fi ddim. Fi bach fel... What has the Romans done for us? Fi ddim yn gwybod beth mae wedi wneud. Gafodd e un season na, lle o'n nhw'n dda yn... chwarae'n dda, hyfforddwr y Scarlets, ond... I don't know, fi ddim yn gwybod... Sut mae fe wedi cael... I don't know.
Sut mynd I cael y job na? Right. Dagger, pa gan I cloi. Gwneud niwed o 2, gwella iechyd, dyblygu dis. Dibynnu beth sydd fan hyn. Be fi'n mynd I fynd am? Mae 3 slot. Faint arian sydd I 5. So gallai dim ond really cael 1. Dweud ti beth, na I cael y seithwr peas. A wedyn... Ystod 2. Fel I fyny mewn 2. I'll mynd nôl am mwy o stuff. Oh, nice. Odd, though. Daro. Alright, here we go then. Where we un o dis. Please. 6. A 4. O'n i'n cael think o diwrnod o'r blaen am yr holl thing cyfieithu game a fideo. A o ran amser a stuff a trio gwthio'r ochr yna. Falle, mae fe'n hard sell. Rhaid cyfadde hwnna. Right, a sec, eilrif. Okay, be na I then? Hollti. Hwnna mewn 2. 4 1s. 6. 1. Fi'n mynd I lefel I fyny anyway, so... Yeah. Yeah, sorry, be ni'n siarad am. Yeah. Fi'n credu ma... Oedd y cyfle I cyfieithu y gêm yma, Dwnsiwn y Dis, yn fi'n dechrau deall. Mae'n teimlo fel oedd e 1 in a million, achos oedd Terry wedi wneud fel Catalan a Gwyddelig, a oedd e'n wneud gymaint o stuff eraill, fel ieithoedd eraill, so oedd e'n amlwg yn person sy'n caru ei gêm, a, you know, oedd eisiau gweld mhob iaith posib. A fi'n falch o'r cyfle a hwnna. Ond, ie, mae trio cael datblygwyr eraill I dilyn siwt a cael fersiynau Cymraeg o gemau yn troi mas yn really anodd. So, fi ddim yn dweud fi eisiau just roi'r ffidl yn y to, ond, I don't know, mae just ffeindio ffordd arall o wneud fi'n credu. 3. Beth sydd dy fi fan hyn. Gai newydd o 3. Gwneud gwaith da, cael gwefan gwrtais a neis ac wedyn fydden nhw'n dod. Ei! Okay. Falle dyna'r elfen. Falle gallai
gofyn am bach o help, o falle ffeindio... Be, cael wefan hollol separate, unique ar gyfer hwnna, neu ti'n credu dylen ni wneud rhoi tudalen fel rhan o tudalen Menter Caerphilly, rhan o wefan hwnna? Achos mae gyda ni wefan... so creu fel rhyw fath o brand separate, completely ar wahan, okay. Fi yn teimlo fe'n hollol... Mae lot o strydebau ynglyn â'r mentrau bod ni gyd yn neud fel cacennau cri a bore coffees mewn links i Menter Caerphilly, Cymrymni. Yeah. Okay. Gwell ar wahân gyda cysylltiad i Menter Caerphilly. Okay. So, gwefan, achos y dwy ohonoch chi, actually, on it gyda'r gyda stuff fel hyn a gwybod am y maes yma. Dwedwch yn Caerphilly. Fi methu rhoi enw drwg. Let's check bod hwnna'n gweithio. Os mae dau chi'n chat dy fi, ond eto mae'n dweud bod un person yn ar y things. Weithiau mae Streamlabs just yn mynd bach yn nuts. Anyway, so wefan hollol newydd ar wahân, ond ti'n gallu linko fe nôl. Hello Emrys! Wel, mae trio chi nawr ar y blimmin counter. Mae'r counter na'n well dodge. Dwi'n gwybod, weithiau mae fe'n gweithio, weithiau dwi ddim. Wash your hands like you've... Oh, na, okay. Fi ddim yn mynd i ddweud hwnna. Right. Okay, felly. Hello, Emrys. Weles i bod ti ar hwn ddoe. Mae bach o... ddim ras, ond fi di dweud i Emrys a Steph y cyntaf i gorffen y gêm yma'n cyflawn yn ennill copi o gêm yma, ond ar y Nintendo Switch. So, weles i Emrys ar Discord, wel, ti'n gallu dweud is playing, bla bla bla, so dyna'n eitha funny. So, be na i gyda hwn yw bwyd o hwnna. O, dylen ni'n neud gwerth un diesel yna'n Mind Games. Hashtag Mind Games. So ti ddim actually'n chwarae, ti jyst yn cael e. Damn. Hwnnw'n funny. Right. So, dwi'n gwell 3 ac 1. Fi gallu gwell at yn bach. So, hwnna fe wedi marw. Boom boom. Falle na neud hwnna hefyd. Hey. Shwmai Kieran! Hey. Wedi derbyn, nes i fethu bore yma, lefel 6 mor anodd. Oh, God. Rydyn ni ddim wastad yn tisian, ti'n gwybod, dwi just gyda alergedd i'r Dwnsiwn. Kieran, wyt ti ar gael dydd Mawrth nawr, neu ydy eich gwers mathemateg yn clasio pob wythnos? Gwerth fi gwybod, so... Yeah, mae'n handi. Eilrif. Right, oes... Dyma ni un sydd dy fi fyna. Okay. Dwi'n nôl yn yr ysgol dechrau wythnos nesa. Dwnsiwn, nes i ddim wneud y mwyaf o'r pethefnos o ti ffwrdd. Wel, ddim i ffwrdd. O ti'n gweithio adre yn amlwg. Ond studio adre. Ond, wel, dim ots. Right. Mae Nadolig yn... I don't know. Anyway, diolch Rhys hefyd. Mae thing ti o Eirig, fi di prynu'r un 6 pint neu beth bynnag oedd e, a fi'n mynd i wneud rhywbeth gyda ysgolion cynradd gyda fe, gyda'r thing Sean Corn. So diolch am roi hwnna o dan fy nhrwyn, achos byddwn ni ddim di meddwl.
Yeah, really cyffroes. So, achos mae popeth yn ysgolion cynradd basically di canslo, fi di bod yn cynnig dangos nhw y 3 game fideo fi di cyfieithu fel Dwnsiwn y Dis, Move a Destructivator 2. Hwna am ddim, just i nhw gwybod bod games mas yna. Ond ni'n mynd i wneud hefyd nawr cynnig i ysgolion cynradd bod yn wneud Sean Corn gyda'r Eirig a siarad gyda'r dosbarth. So, rhywbeth diddorol i nhw edrych lan, achos mae popeth, you know, mae cyfnod really, really anodd. A falle bydd rhywbeth fel yna yn codi ysbryd. A so nhw gallu wneud lot o bethau eraill. So, yeah, mae'n cyfle dda. Fi'n mynd i stopio pethau eraill jyst i trio ffito. Chos mae 11 ysgol gyda ni yn Sir Caerphilly. Beth yw'r age rating am Destructivator? Mae just tipyn bach. Mae fel retro, you know? Cwestiwn dda, Ciren, ond... You know, blwyddyn iau, blynyddoedd iau, mae'n ffain. Gosh, mae'n... Yeah. Oh well. Fi dal yma. Oh god, dylwn ni ddim wneud jokes yma. God. Yeah, dim byd nhw heb gweld mewn Fortnite, yeah. Wel, beth sy'n awkward, right? O'n i'n neud un ysgol cynradd, a wnaeth Pugfugly Games ymateb i'r e-bost gyda llun, a mae un o'r plentyn yn edrych ar fel y projector o'r game yn chwarae, a mae fe fel na, fel gyda un brech fel na, a wnaeth Pugfugly Games roi speech bubble and dweud, oh, when they're gonna take this off, I want to play some real shooting game like Fortnite. A ni'n bach fel, pa'i wneud hwnna? Fi'n ffeindio ffordd mewn i ysgol cynradd, a dyma Pugfugly Games, Sabotage, yn neud quip neu, you know, fel joke gyda speech bubble, un o'r plant nhw o'r Kevin and it's just like, beth ti'n neud? Fi ddim di dweud hwnna i fe, ond i fel, oh, come on. Yeah, fi'n gwybod! Beth mae fe'n meddwl am, like, pam wneud hwnna? Fi'n gweithio'n really galed i trio hyrwyddo fe, helpu fe hefyd gyda'i game o ran hyrwyddo game fe. A mae fe jyst yn taflu hwnna mewn wyneb fi, a ni fel, seriously, paid wneud o. Ond fi'n gwybod, probably, mae fe yn y meddylfryd, mae ddim yn meddwl o ochr, oce, ydy hwn yn gall, mae'n jyst meddwl, bydd hyn yn ffynnu, ond dwi e ddim yn ffynnu. Pwy sy'n gweld hwnna? Athrawon, penaethiaid, maen nhw'n mynd i meddwl, mae hwn yn risky, fi ddim eisiau stuff, you know, just... Jeez. A fi ddim hyd yn oed yn gallu delete o post fe, achos mae'r Twitter, mae fe'n agored, so o'n i fel, oh my god. Anyway, dyna rant fi drosodd heddiw. So, get over it, Morg. Just dim point. Crio amdano fe. Just dim point. Right. Gwalli fi just ennill bach o Dwnsiwn y Dis heddiw. Yeah. So there. Oh, pity. Just die. So yeah. Fi'n credu bai fi, dal ni ddim di tagio fe. O'n i'n meddwl byddwn ni'n tagio fe, so mae fe'n gallu gweld fel rhywbeth positif, ond mae gormod o liability nawr, na i ddim wneud hwnna eto. Ond ti'n dysgu o profiad, I suppose. Silly belay. Right, dim ond 2 sydd angen, so be fi'n mynd i wneud yw... Bump. Yeah, nice. So cwestiwn nawr i chi
Steph, actually, but os mae da chi'n really brysur, ond ydych chi gyda'r skills, os fi'n ffeindio pot i dal i chi i greu y wefan amazing yma, gyda'r syniad o just cyfieithu gêm a creu fel brand neu rhywbeth, bydde ti'n hapus i wneud hwnna, achos fi'n siŵr ni gallu sortio go for it, high rock. Yeah, okay. So bydd hwnna'n great, achos mae ti'n dda at stuff fel yna, bydden ni ddim yn gwybod lle i ddechrau. A hefyd, bydden ni ddim yn gwybod pwy i holi, so fi'n gwybod ti'n good. So, danfon a WhatsApp. Na i just dweud wrth fi beth yw'r fel y costings yn beth bynnag. A gallu mynd o fanna. Lle trefnu y branding ac mae yna pobl sgiliau design yn Welsh Ice. Wel, mae yna... Fi'n trio... Ni'n gweithio gyda Weird Triangle gyda stuff designing. 10 pint am domain. Dyna ni. And cheap as chips. So yeah. Probably'n gallu mynd i nhw. O ti'n nabod Steph Weird Triangle achos o'n nhw wedi wneud y gwaith. O'n nhw ar y bod yn Welsh Ice. A maen nhw actually just lawr llawr o'n ni. So hosting beth yw hwnna. Right, Kira, o'n i'n dweud beth yw'r ffordd dwi'n gallu trio cael fwy o sylw positif ynglyn â datblygu o'n i'n meddwl WordPress designers. Okay. Well, o'n i cael think am hwnna then. O'n i'n trafod bydd e'n fwy proffesiynol i... Wel, oedd Steph a eSports Rhys yn dweud dylen ni cael wefan yn dweud am cyfieithu gêm a fideo a trio gwthio fe i edrych yn really proffesiynol a falle... achos gallai roi fel playthroughs a images a links a stuff ni di wneud a trio hypo fel lan gymaint a sy'n bosib i gael mwy o sylw, really. A cael y... Beth yw e? Fel pysgota fe. Relo'r pysgodyn mawr nesa mewn. Dim bod fi wedi cael pysgodyn mawr, ond, beth fi'n trio dweud. Prynu domain, cael hosting, cwmni yma yn cyrffylu falle, gwedyn yn arfach adeiladu wefan proffesiynol. Fydd ei just yn wefan yn chwarae neu oes na brand arall. Wel, bydd e oed gyd o dan y banner mewn cyffili, ond fel oedd Steph a Rhys yn dweud, trwy cael wefan separate, a falle gallu creu fel brand, ond mae'n mynd cyffili sydd yn yw'r cwmni, ond trio gwerthu fe, so mae'n cyffroes a diddorol a edrych yn proffesiynol. Dyna'r thing. So, achos essentially bydd e'n fi gyfieithu fe, bydd e, so... ni gallu gael fe beth bynnag, ond just cael y sales pitch yna, a os mae cael wefan really nice yn helpu, wedyn byddai'n stupid i beidio wneud hwnna. Right, here we go. Gwella un iechyd. Fel math o portfolio falle. Yn union. Yn union. Mae'r stuff yma ddim yn dda iawn. Pigor pocedi. Fi ddim yn mynd i defnyddio hwnna eto. Fi'n cael teimlad bydd crisial iachol. Mae hwnna'n fwy defnyddiol. Achos... Right. Right, na i gweld os fi'n gallu cael y signal llwch gynta. Damn, nes i ddim pigo'r afal yna. Dero. Right. Leia. Dreinio iechyd. Gynnau cloi. Point y pot ar un
hysbysebu gwasanaeth yw yn nod, falle 50 pint o flwyddyn hosted, 10 pint un tudalen i ddechrau. Faint o pot arian sydd am website design. Right, dyna'r pwynt si. Gallen ni falle ffeindio pot arian, ond bydd rhaid i fi just trio siarad gyda Lowry, prif swyddog menter, a just gweld hosting equals free. Leave that with me. Fantastic. Diolch yn fawr. Safio fanna'n barod. Diolch Rhys. Yeah. Gallu fi gael hwnna. Os wedyn falle Rhys, mae hwnna'n cool. Os ni'n cael y wefan y stuff, falle tiod fel mae chweched dosbarth yn cael profiad gwaith a cael fel gwaith gwirfoddoli a stuff fel na. Falle mae hwnna, bydd nhw gallu gweld y stuff sy'n cael ei creu a beth yw'r pwynt o fe, a falle bydd hwnna'n denu, bydd hwnna'n fwy ddeiniadol ochr hwnna. Ond yn amlwg ar gyfer y gwaith, hwnna fwy ar gyfer ROM hacks, ond gyfer stuff proffesiynol, byddwn ni'n neud yn siŵr bod hwnna'n cael ei wneud gan fi i neu rhywun arall sy'n gweithio. Ond na, fi'n credu bydd bendant dda i gael links gyda chi fyna gyda'r ysgol. And, cyffroes. Right. Na, so mae'n 45. Mae'n 4 then, a hwnna'n 1. Net. 3 na lai. Hwnna'n 4, 5 neu 6. Boom. Wyt ti'n gallu trefnu e-bost penodol, Rhys? Neu, wel, mae gennym ni, mae e-bost yn chwarae at gmail.com, ond wyt ti'n credu dylen ni, alright, fel rhan o'r domain, okay. Cael rhywbeth separate, fel rhywbeth cyfieithu. Wel, bendith, sorry. Jeez. 5? Gana ni. Hello at whatever we'll call it.cymru. Right. Dyna beth o'n email, actually. Gwell yn y pen draw. Yeah. Cool. Fi'n credu mae cadw nhw'n separate yn peth dda anyway, achos mae stuff eraill fi'n gorfod wneud o'n ran swydd ddydd i ddydd. Ti ddim really eisiau nhw gyd bod yn yr un. Gall hwn fod yn prosiect menter ifan, creu fel cwmni. Pro bono yn y lle cyntaf. Wel, fi yn trio roi gwerth, so mae cwmnïau yn talu am y cyfieithu, achos mae'n rhoi gwerth i Cymraeg fel iaith. So, byddwn ni probably, naeth e denu fel cwbl o 1,500 neu 2,000 neu beth bynnag. A ffri cyntaf fe. Wel, dyna'n fe nes i gyfieithu Move a Destructivator 2 am ddim. A ond ges i loads o keys a stuff trwy wneud hynny. A wedyn mynd ati i cael gwaith gan Terry a Dwnsiwn y Dis. So, dangos iddyn nhw bod ni gallu wneud. Mae hwnna'n syniad da. Bydd hwnna'n amazing. Os nhw'n gallu... fantastic. Bydd hwnna'n anhygoel. Right, dyma ni.
8 sydd angen. Damn. See, weithiau, os ti'n dal e dros dda fe... daro. O, dyma ni. Boom. Yeah. Na, dechrau gyda gofyn am tal ac wedyn os mae yna jobs yn dod falle wneud am ddim. Yeah. Yeah, fi'n credu mae... Ond beth mae eSports Reese yn dweud, mae yna fel project menter o ran nhw, mae pobl ifanc yn gallu gwneud Young Enterprise Award. So, gallen nhw gweld beth dwi'n wneud yn proffesiynol o ran cyfeithio stuff, a wedyn gallen nhw dechrau wneud rhywbeth tebyg, a bydd hwnna'n cool os nhw'n gallu wneud e. Ond na, bendant gofyn am... Beth dwi'n wneud yw gofyn am cost, rhoi cost iddyn nhw, a peca ni fe fel chi'n hapus i wneud y testing hefyd. Mae angen costi ysgoi pawb, just gofyn am gwasanaeth heb unrhyw ymdrech ar ochr nhw. Fi'n gytuno'n llwyr gyda ti, Steph. Ond beth mae eSports Reese yn dweud, mae project mentor ifanc bach yn wahanol, achos mae fe'n rhan o'i kind of profiadau, ni sôn hwnna'n fel separate thing i beth dwi'n trio wneud, ond maen nhw'n gallu gweld beth dwi'n wneud i falle helpu nhw wneud e. Gobeithio am hwnna wedi dod ar draws yn clir, ond na. Mae dwy peth bydd yn separate. Yn wir, mae pawb yn gwybod dylai ti ddim defnyddio signal llwch i lynhau dis. Pan a brwsh, dyna sydd gorau. Ti'n derbyn dis ychwanegol. Si. Mae wedi dod ato fi. Sorry about. Oh god. Olti'r dis mewn 2. Eisiau na allan nhw. Right. Beth... Oedd unrhyw beth fan hyn? 2. Na. Crisial iach o... Boom! O'n i'n mynd i gofyn hefyd, Rhys, ydy Games Maker Studio, ti'n dweud os ni'n gael... Ti'n gwybod yr at cymrymni.net y Google Mail, ti'n yr e-bost nes i setio fyny i fi, bydd hwnna'n gweithio er mwyn cael Games Maker Studio. Dwi'n gwybod, ni wedi gwneud bach o swapsies gyda RPG Maker a hwnna. Nope, okay. Ond... Ti'n gallu setio un lan i fi, please? Na i rannu cod fi gyda ti. Okay. Fantastic. Class. Fydd hwnna'n good. Right, nôl â ni. 3, 2, 2. Pimp. Dylen ni wneud y plus 1. 1 seat, 5 seat ar y tro. Hwnna'n good. Mae hwnna'n fantastic. Nice. That's it, mae fe'n hoffi fe. Dyna un o'r pethau fi'n trio wneud yw yfed mwy o ddŵr.
achos o flaen y screens drwy'r amser a ddim yn symud lot, ddim yn dda iawn dros cyfnod amser. So allai na i wneud Be Right Back nawr yn gyflym iawn, jyst i wneud fy hun bach o squash arall. So byddai 10 eiliad ish. Dyna ni. Right, ble ni? Daro. Chwech. So, be right. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! What is it? 2, 3, 4, 5. Yeah, chwech. Hooray! Anyway. Oh, just nodyn I bawb. Os mae Emrys dal yma, mae Emrys yn mynd I wneud stream. Mae fe di cael Half-Life Alyx, sef game VR. So fi'n credu bydd e'n wneud rhyw stream penwythnos yma. Ydy hwnna'n iawn, Emrys? Ydw fi'n siarad trwy fy het, os bydd gyda fi het. Credu fi'n iawn. A fi'n mysio nhw. Fi'n mysio nhw. Yeah. Anyway, Emrys, gaf fi gwybod beth ti'n neud dros penwythnos. Achos, a hefyd, os ti'n rannu fe ar y Discord anyway, bydd pobl yn gallu gweld e. Ond heno, mae sesiwn o trio Star Citizen. So, gawn ni weld sut mae hwnna'n mynd. Mae Owain a James wedi bod yn chwarae fe. Mae fe fel yn beta stage neu alpha stage neu beth bynnag. Ond, yeah. Diddorol I gweld sut bydd hwnna. Eilrif. Ooh. So, chwech. Nawn ni mynd am boom. 3, 1, 1 a 4 fanna. 1. O, na'n oce. A falle bod e off nawr, fi'n siŵr. Fi ddim yn trystio'r rifau ar hwn, so mae'n dweud Kieran, Commander Root, Emrys, Esports Rees, ffrindiau a Lurks. So, chi gyd yma, falle, rai o chi yn, rai o chi ddim. Ond dim ond tri sy'n dangos ar thing fi, ond fi ddim yn gwybod sut mae'n gweithio fel yna. OK. Boom. Yee. 13 nawr. Allai'r dis mewn 2.
Oh. Tan. Woo. Ooh. Pedwar. Fi ddim yn gallu gwneud e gyd, so... There we go. Chwech, dim ond chwech sydd angen arna i. So os dwi'n cael hwnna fyna'n barod. Pedwar. Gwella gan pedwar. A dwi'n neud 5 yn odd. So, boom. Ne, dwi'n holli fe mewn 2 a gobeithio am... A na, beth yna ddim. So... Ei. Oh, na. A fel padredig. Hyn sydd wedi dal fi allan ar. Mae'n rhaid i fi canolbwyntio'r gwella lot. Fel pob tro. Gwneud newid o'r tri. Yeah, sorry, mae'r afal yma. Mae'n cuddias i, mae'n edrych fel un iachus. Definitely mynd i marw. Crap. Mae hwn yn rubbish. Oh, God. Sorry. Jeez. Na, byddai'n silly i wneud hwnna. Mae'r afal padredig yn neud niwed isel da y lati. Diolch am y pep talk fan'na. Oh, God. Right. 3 a 3. Sugar. Pedwar. 3. 5. Os mae'n haneri fi eto, fi yn mewn trouble mawr. Right. Hollti'r dis mewn 2. 3 fan'na. Byddai'n silly beidio defnyddio hwnna. A wedyn... Na, rhaid mynd amdano fe tipyn bach hefyd. Oh, bloody hell. 7. O, fi'n gallu lleihau iechyd fe gan hanner. Hefyd, ond mae'n gwneud 12.
hynna'n tricky. Os bydd e odd. Os fi'n lleihau un fe, bydd e lawr i 10... Bydd e lawr i 11 neu 12. O, 12, gobeithio. Ond os fi'n neud 3, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na. So, ddim eisiau neud hwnna. 3. 3. 3. Oh dear. Oh man. Right. 14. Os gen I ddim 14 fan hyn. 3, 4, 5, 6, 3. A mae hwnna'n mynd i fod yn 3 a 1. So 4, 7, 8, 9, 10, 11. Mae'n rhy agos yn dweud. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn mae'r 5 yna. 9, 10. Ie, mae rhaid i fi dal ati'r un yma. Dyma'r un. So 5. 3 fanna. A 6. So 4 a 2. So ma' hwnna'n eitha nice achos fi'n gwybod 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fanna. So gwella a 2 bap. Stim fi'n bod yn mor economig a bosib gyda fy dis. Mae curiosity'n gormod fan hyn. Mae rhaid I fi curo pawb ar y lefel. Yn cael y maximum. Right. Sgoi symudiad nesa. Hoffi'r syniad o hynny. So, bendant defnyddio hwnna. 6. So, 5. Whew. Let me just gweld ma Fwy cael yn nuts. Dim angen hwnna. Oops, sorry. Right. Sgoi.
Duties mewn 2. Chwech yna. But at least... Right. Gwerth Indies. Pimp. Credu mae'r un yma mi cymryd bach fwy o amser. So os mae gyda sgoi, mae hwnna'n meddwl... Na i just defnyddio un o'r rhain i fyny. Yeah. Great. Beth am... gwella... 4. Hollti'r dis mewn 2. Na i wneud sgoi hefyd. Boom. Na i wneud 1. Ond... Yn oce. Os i'n cael 4. Yay. Gwella gan 4. 2. Wedi ysgoi hwnna. Lle. Sgoi fy hun. O'n i AFK ers dipyn, gobeithio ti dal ar yr un run. Ie, fi yn. Ond, falle bydd rhaid i fi stopio cyn bo hir, achos mewn 9 munud mae gweithdi gyda Hugh Edwards y cyflwynydd ar y newyddion. So, fi ddim yn gallu bod yn hwyr am hwnna. So, ie, fi'n edrych ymlaen. Bydd yn eitha random a cool i wneud. Ie, fi yn edrych ymlaen at fe. Die. So falle ar ôl y deryn croch yma bydd rhaid i fi stopio am heddiw. Sy'n annoying achos fi'n credu fi ar run really dda. Ond oedd hanner y run yma fi jyst yn siarad am syniadau a tegwch fi'n really werthfawrogi fe achos chi di roi wel syniadau fi bydde wel chi di roi lot o gyngor dda i fi a byddwn ni byth wedi meddwl beth i wneud so diolch am hynny. Bwmp bwmp bwmp. Mae'n poen yn y ben ôl ddo. Yn slog hwn. O'n i'n dweud, Emrys, beth wyt ti'n mynd i chwarae dros y penwythnos ar stream? O ti'n sôn am Half-Life Alyx, wyt ti dal yn mynd i wneud hwnna? Just cofio roi yn Discord so mae pobl yn gwybod. Dyna gyd. Odd. Flip. Hwn yn slog.
Really gadlan? Microsoft Flight Sim neu trio Euro Truck Alex ar VR. Hey, awesome. Yeah, naeth Emrys chwarae hoff game fi sef Donkey Kong Country a naeth e crucify fe achos oedd e mor rubbish arno fe. A tegwch, oedd e ddim wedi chwarae fe o'r blaen, ond ti'n gwybod pam ti'n caru game a maen nhw'n neud yn wrong, paid dweud fel hwn, achos bydd hwnna... Ond falle mae Steph yn teimlo hwnna am fi fan hyn, fel, what are you doing? Oh god. Anyway. Canolbwyntio morg. Jesus. Yn amser ennill. Yeah. Tro nesa nawr. Come on, quick! Oh, by the way, yeah, session heno, Star Citizen, hanner wedi 7. Oh yeah, ni ddim fod neud session nawr. Fi just, oh. Game on. Steph yn dweud. Oh god. Right, ti'n dweud game on, ond y gwir yw... Pedwar. Come on! Un mwy! Fi ar ochr o'i Donkey Kong yn sylweddoli faint o floaty oedd ef. Paid beth galw Donkey Kong yn floater, achos... It's on nawr, fi a Emrys. For God's sake, how dare you? How very dare you? Odd. What? Okay. Dyna ni. Falle fod y gêm yma yn anghyflanadwy ty beth, lol. Na, dwi ddim. Mae definitely cyflanadwy. Fi di cyfieithu fe. Fi'n gwybod bod yn cyflanadwy. Ond, sorry os oedd unrhyw spoilers fyna. Ond, yeah, tough. Right, be fi'n mynd i... Be fi'n mynd i gwella, though? Quick. Colli di stagger. Bad Kevin. Sy'n rhywbeth? Na. Right, mae rhaid i fe bod y dagger then. Right, diolch am wylio. Na, just check o hwn gyflym. Dim deal. A hwn. Swyn canol, gwella. Gwella'n okay, ond na. Right, diolch am wylio. Gwelch chi heno falle. Star Citizen, hanner wedi 7 gyda James a Owain. Diolch am eich holl cyngor. Byddai probably yn edrych nôl trwy y stream yma i cofio beth ni wedi dweud am syniadau o wefan a fel brand neu ffordd arall o denu pobl i gwneud cyfieithiadau o gemau Cymraeg. Right, pob hwyl, tyra, gwelch chi wedyn falle, tyra, hanner wedi 7 Star Citizen nôl fan hyn. Iawn, pob hwyl.